everyone, today we are going to discuss the different connectors which we can use while attempting our process chart in task 1. Since the process chart describes different stages, so we have to use the connectors which represent sequence. So here we go. ਤੁਸੀਂ ਫਸਟ ਸਟੇਜ ਨੂੰ ਡਿਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਕਨੈਕਟਰ ਯੂਜ਼ ਕਰਿਓ ਜੇ ਫਸਟਲੀ ਜਾਂ ਫਿਰ ਯੂ ਕੈਨ ਯੂਜ਼ ਇਨੀਸ਼ੀਅਲੀ ਸੈਕੰਡ ਦੇ ਲਈ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਸੈਕੰਡਲੀ ਐਂਡ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜੋ ਸਟੇਜ ਆਏਗੀ ਉਸ ਦੇ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਯੂਜ਼ ਕਰਿਓ ਜੀ ਦੈਨ ਆਫਟਰਵਰਡਸ ਫੋਲੋਇੰਗ ਦਿਸ in the subsequent stage ਜਾਂ ਫਿਰ subsequently subsequent ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੁੰਦਾ in the next stage second last stage ਦੇ ਲਈ ਤੁਸੀਂ word use ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ penultimate ਇਸ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੁੰਦਾ second last stage and I would insist you to make use of the word finally ਜਦ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸਣਾ ਹੋਵੇ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਸਟੈਪ ਹੈ ਜਾਂ ਇਹ ਸਟੇਜ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਦੀ ਲਾਸਟ ਸਟੇਜ ਹੈ ਤਾਂ ਇਸ ਨਾਲ ਐਗਜ਼ਾਮਨਰ ਨੂੰ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਹੈ ਉਹ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਖਤਮ ਹੁੰਦਾ ਹੈ and I hope you like the video and for more updates you can follow us on our Instagram page. One more thing, please ਮੈਨੂੰ comment box ਦੇ ਵਿੱਚ comment ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਕੇ ਦੱਸਣਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ overall ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਲਿਖਦੇ ਹੋ and please DOD ਦੇ students ਤੁਸੀਂ comment box ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਲਿਖਣਾ then I will tell you what is the exact overall of the process. Thank you.